Pamiarsa, pinaka utsaha nepasin virus COVID-19, Satpol PP, Kepolisian, TNI, Dishub, miwah baga sané mapaiketan ring Kota Denpasar salami PPKM darurat, kakantenang setata rajeg nglaksanayang penyekatan. Kasatpol PP Kota Denpasar, I Déwa Gedé Anom Sayoga maosang, pamargin PPKM darurat boya ja antuk nyejehang krama duaning nyarengang krama, mangdané setata kénak sajeroning nes panglalah COVID-19. Pandemi patut katampénin antuk masikian, malarapan semangat kagotong-royongan miwah disiplin prokes. Yéning makasami sampun mamargi antar kaaptiang pandemi puniki, sida digelis matilar. Yéning krama sampun janten kénak, raris parikrama nincap, turmaning ekonomi sida mawali nglimbak. Karena ini juga pergerakan masyarakat cukup dinamis nih, Ki. Nah, buktinya sekarang, niki hasil data kita kan fluktuatif ini. Ya, kadang pelanggarannya meningkat, kadang menurun, bahkan kadang dalam satu hari tanpa pelanggaran. Ada pelanggaran. Yang kita inginkan kan, tanpa pelanggaran. Mudah-mudahan ini bisa dipahami bersama, karena memang cukup sulit. Bencana, cobaan, pandemi ini kan tidak pernah kita duga. Betul. Kapan datangnya, apa bentuknya, ya tentu ini sangat menyulitkan sekali. Ya. Nah, tentu kesulitan ini mari kita atasi secara bersama-sama dengan mematuhi ketentuan-ketentuan yang sudah ditetapkan oleh pemerintah. Kawewehin taler salami PPKM darurat, parikrama sané ageng janten ngawinang pamurugan dangan kapanggih. Kaaptiang kahanan puniki sida katampénin becik. Punika mawinan panyarengan samian angga kabuatang sajeroning nampénin pandemi COVID-19, malarapan setata anut ring uger-uger sané sampun katetapang pamréntah. Putu Ratna, Bali TV.